warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan kami dari kelompok 10. Di video kali ini kami akan menjelaskan tentang batuk. Kelompok 10 ini beranggotakan Kadek Winda Sawitri, Nadia Ulfahma, Tessa Elmida. Siapa sih di sini yang gak pernah batuk? Tapi, tahukah kamu apa itu batuk dan penyebabnya? Penasaran? Untuk mengetahuinya, mari kita simak video berikut ini. Apa itu batuk? Batuk adalah respon alami tubuh untuk mengeluarkan benda asing seperti kuman, virus, debu, atau zat iritatif dari dalam saluran pernapasan. Meski begitu, batuk juga seringkali menandakan adanya gangguan kesehatan tertentu, mulai dari ispa, alergi, asma, hingga kanker paru-paru. Apa sih penyebab batuk itu? Yang pertama, rangsangan mekanis, misalnya menghirup asap rokok, debu, atau benda asing yang masuk ke dalam saluran pernapasan. Yang kedua, rangsangan kimiawi. Contohnya, orang-orang yang bekerja di pabrik biasanya akan menghirup gas-gas atau bau-bau. Yang ketiga, adanya inflamasi atau peradangan yang disebabkan infeksi jamur, bakteri, atau virus. Yang keempat, perubahan suhu yang cepat dan mendadak. Yang kelima, reaksi alergi. Tahukah kamu apa aja sih gejala batuk itu? Batuk umumnya disertai dengan gejala lain loh, seperti pilek atau hidung tersumbat, sakit tenggorokan, mengi, sesak napas, dan perut mulas. Nah, berdasarkan lama terjadinya, batuk dapat berlangsung kurang dari 3 minggu sampai lebih dari 8 minggu. Etika batuk. Bagaimana sih etika batuk yang baik dan benar? Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Hal ini berguna untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus ke udara sehingga tidak menularkannya kepada orang lain. Hal ini wajib diperhatikan saat seseorang sedang batuk atau bersin. Etika batuk yang pertama yaitu gunakan tisu untuk menutupi mulut dan hidung setiap kali akan batuk atau bersin. Jika tidak ada tisu, kamu dapat mengarahkan batuk ke siku. Pastikan untuk tidak batuk menggunakan tangan atau udara terbuka. Etika batuk yang kedua yaitu selalu palingkan wajah dari orang-orang sekitar saat batuk atau bersin. Jika menggunakan tisu, buanglah bekasnya segera di tempat sampah. Etika batuk yang ketiga yaitu pastikan untuk mencuci tangan setelahnya dengan sabun dan air atau hand sanitizer. Tahukah kamu cara mengobati batuk? Cara mengatasi batuk yang pertama dengan mengonsumsi obat batuk. Yang kedua, dengan minum banyak air putih. Yang ketiga, beristirahat yang cukup. Dan yang keempat, mengonsumsi madu. Jika batuk disebabkan oleh infeksi bakteri, maka konsultasikan ke dokter terkait penggunaan antibiotik. Konsultasikan juga ke dokter jika batuk dicurigai karena penyakit asam lambung atau GERD. Bagaimana sih cara mencegah batuk? Cara mencegah batuk, yang pertama dengan berhenti merokok. Yang kedua, rajin mencuci tangan. Yang ketiga, tidak melakukan kontak dengan orang yang sakit. Yang keempat, menggunakan masker saat sakit. Yang kelima, mengonsumsi makanan bergizi lengkap dan seimbang. Dan yang keenam,
Menjalani vaksinasi flu dan pneumonia dapat mencegah terkena infeksi saluran pernapasan yang dapat menyebabkan batuk. Terima kasih guys buat kalian yang udah nonton video kita. Jangan lupa subscribe dan like-nya ya. Terakhir, ada satu quotes nih buat kalian. Selalu ingat ya teman-teman, kebahagiaan itu kita sendiri yang menciptakannya, bukan kita dapat dari orang lain. Dan untuk menciptakan kebahagiaan itu, kita harus sehat. Jadi, mari kita sama-sama menjaga kesehatan tubuh kita. Sampai jumpa!